tu na hianin ka zonuni in kan en puya u nang te hoin nuam kan ti khop mai hei alo salian ve khop maya kang va mai hei nuam don khop mai tu na ya nan la pe cha lo nangin azwal zapui ui ha abati te lo lop ama se zeni te ho on don in pos ngal sang pui te ho te amun ma vel po hi lung len kha khop mai nuam khop mai hei lak deng nuam em mai ni in po lian tha khop mai in noi po khu nuam khopang hei kanu maji ki fanu a moi te ni hi hei po kanu thianu khai hei kani te hau te lungan ti leng khop mai khu ka un ya chil hon tu ra zong hi kanu te fanu zavi hei po kanu maji ki fanu ni ta a chanin hei po hi kanu sang hi fanu ni ta a ki po ki ka u zo no ni kanu u fa ne ai chu kapute thanu kapidari thuam pui ni nuam kan ti ve khop mai hei sang pui te po nula na chun zai khop mai khu tate po khu an la leng kwal vel do na ni khu kan te te po ki te ki an la ron kala kan Vanhne Ka chu nuam ve khop mai ka be khala wak te ka in chu atra ve khop mai kut na thok ringot tan chuan an nu fa ringot tan ni le nga lan salian boxia som thum ruk bial vel ani mai the ni lian khop mai hei po hi kanu te ni a voina atunu shala chu wangin Vanhne hei chung kwa kankal khom ani hei chu kani anya kan chung ko pa kani ni boxia an pa kha ka pa laun ka pate ani boxia chung te ve kani ni boxia pate ani boxia kani ka ti ve mai kai chu kan chung ko khata Vanhne tlang ani yang lai phei vel hi solai lok so kan man na lian sang ate in ania kan va hoi chuak vel lok ani hi khong ka bek kha ya kem ni na sakta em pite na sak pasang lian ate in roi che cha kan ma bak to ni hei tu na hian ngati nge irong boli ngai he ta cho e thuam pu ya kal abiak in utikat kava kal chilati boina kalina kalin kalli ko lo ka kani don ta ke pok e ta ya ma chok te khamo te hi se ila tui du te lok so ka tero Oke tu bukpa ka inga mangem le. Và in chú mà riêng chú kha lung lei po lang thei lo ni cha sa sing chú tha vak lo mà sẽ ấy tắm lâu la sa ấy mẹ lâu thế chú à
sa hi chun ei ve phot mai sa hi chu sa hi ani nge nge ni Vanhne chu nuam kan ti thei nia Vanhne kal hi anom lawkna ber chu kal kong ber